La di radikan soya ke saja monono mohope wa bani ke dutse ka thap a re rapeleng monga bophelo ba rona re atamela ho wena ka pelo le ka tumelo nakong ena ya rona ya thapelo. Dula le rona morena o re utlwe molemo wa hao bao ba harena letho Jehova rona re bafutsana ba hao. Dula le rona moloki e motle te o tshollele ka hare ho rona re thuse re se fapoe melaong ya hao e motle Jehova. Dula le rona ka kganya Jehova. Dula le rona o re bonesetse. Dula le rona o ba re tsebe o bona le o boloka ditaba tsa hao Jehova. Dula le rona mongadi. Dula le rona ka lereko le toka ya hao Jehova. Bane re lakatsa o e tseba toka ena ya hao morena. Re lakatsa o tseba tsela ya hao ya boiketlo Jehova. Dula le rona modimo wa rona. Re boloke ka mosa. Re boloke